Der Winkler kauft an Brei nu mehrer Bier a als wie bisher. Un schließlich han s' widder zufrieden miteinander. D'Maja is scharf auf en Philipp un bildt sich ein, dass er aa auf sie steht. Aber von dem seiner Seiten tut sich da alwi noch net viel. Sophia macht en recht en guten Erdäpfelsalat aus em Kochbüchel, wo davor der preußischen Apothekerin gehört hat un jetzt recht gefragt is. Beim Essenliefern mit em Lastenradl bleibt d'Leni mitten am Weg hängen, weil's der Michi net gscheit gericht hat. Un drum muss er e Auto bringen un des Radl zu Fuß heimschieben. Der Winkler lästert über teierne Schönheitsmittel un weiß net, dass sich d'Sophia genau solchene kauft hat. Drum entschuldigt er sich un kauft ihrer selben aa. Gundi sieht ebbs falsch un verzahlt die Leit, dass d'Rosi e Gras raucht. Für des werd s' nachher vom Schandi debleckt. D'Maja versucht alles, damit dass im Fasching mit em Philipp als zwo Liebsleit maschkere geh kann. Aber des mag un mag net hiehauen. Der preußische Autodieb krampft 2000 Euro vom Gschwendtner un möcht damit nach Peru fliegen zu seiner preußischen Gspusi. Wie aber des nachher seiner preußischen Mutter in d'Schuh gschoben werd, ruckt er des Diebsgut widder raus. Die muss jetzt für em 280.000 Euro ans Jugendamt zurückzahlen un dät wegen dem am liebsten heimlich aus Lansing verschwinden.